sans écouter. Les personnels sont mobilisés pour dénoncer leurs difficultés. La directrice dégage des ouvrages, sans les métrages c'est le grand recyclage. Le taf consiste à de l'abattage, mauvais carrage, on nage dans le potage. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour arrêter les dégâts et remettre tout à plat. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour arrêter les dégâts et remettre tout à plat. La directrice exploite les précaires, les vacataires ont une vie de galère. Contrat horaire, payé une misère, les vacataires sont très en colère. Elle a du mal avec les collectifs, elle préfère faire tourner ses effectifs. Des centaines sur des contrats abusifs, il est temps de changer le dispositif. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour proposer des contrats stables et respectant la loi. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour proposer des contrats stables et respectant la loi. Oh oui, on veut être écouté, on en a marre d'être déconsidéré. Oh oui, on tient à nos collections, à nos publics, nos missions et conditions. Oh oui, on veut être écouté pour travailler en toute sérénité. Nous voulons retrouver l'esprit des pays qui nous unit, nous motiver et réussir. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour arrêter les dégâts et remettre tout à plat. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour proposer des contrats stables et respectant la loi. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour arrêter les dégâts et remettre tout à plat. Rachida, mon petit chat, t'as besoin que d'un seul doigt pour proposer des contrats stables et respectant la loi.